Næstur tekur til máls Ólafur Sólimann Helgason, deildastjóri vefdeildar og nefnist erindi hans Hönnumeta, stafræn ásýnd borgar. Hæ, ég heit Óli og deildarstjóri vefþróunar. Reykjavíkuborg hefur spilað gríðarlega stóran þátt í lífi mínu. Ég hef sótt leikskóla, grunnskóla og fleiri skólastigi innan borgarinnar og ég hef líka hófst störf sem úlingur í úlingavinni eða vinnuskólanum og hef síðan þá starfað sem leiðbeinandi, skrifstofustjóri, kennari, verkefnastjóri og núna deildarstjóri. Ég því gríðarlega stoltur að fá að vera hérna og segja ykkur frá því sem við erum að gera í vefdeildinni sem þáttur í þessu stafrænu vegferð og kynna fyrir ykkur hönnunarkerfið sem við erum að innleiða. Reykjavíkuborg heldur upp í fjölmörgum vefsvæðum. Vefdeildin ber ábyrgð á þeim og við pössum upp á framsetning efnisins sé eftir þeim gæðum og stöðlum sem við viljum hafa á upplýsingagjöf borgarinnar. En hvernig samræmi maður ásýnd borgar? Okkar lausn var að hanna þetta eða að auðvelda hönnunarskrefin í þróun vefsvæða með því að koma upp hönnunarkerfi. Við sáum fljótt að það er auðvelt að spara tíma og peninga eða það væri hægt að sækja efni og leiðbeiningar allt á einn miðlægan stað. Með því að koma upp hönnunarkerfi getum við verið með endurnýtanlegar einingar þar sem við getum endurnýtt alla þá hönnun sem og forritun sem að öllu jafnan á sér stað í vefverkefnum okkar. Vinnan sem hafði verið unnin í tengslu við þjónustustefnuna hjálpa okkur að byrja að skoða einfaldari og skiljanlegri framsetningu þannig að upplýsingagjöfin á vefnum er aðgengilegri og fyrir alla. Þannig samræmi við efnið, spörum tíma og peninga og bætum þjónustuveitinguna allt á sama tíma. En hvað er hönnunarkerfi? Hönnunarkerfi er nokkurs konar handbók eða viskubrunnur sem inniheldur þær leiðbeiningar og gagnlegar upplýsingar fyrir alla þá sem koma að stafrænum verkefnum Reykjavíkuborgar. Þetta hönnunarkerfi heldur utan það efni sem verður til í þessum fjölda verkefna og það er alltaf hægt að sækja í þennan sarp til þess að endurnýta í næstu verkefnum. Þannig þjónar til dæmis leiðbeiningar rödd Reykjavíkuborgar sem vísbendingu hvernig við viljum hljóma í upplýsingagjöfinni í gegnum vefinn. Hún samspilið á milli framsetningarnar og hvernig við forgangsröðum efninu svo að veiti þægilega og góða upplifun. Og sömulegis að finna alls konar dót fyrir hönnuði og forritari í kerfinu sem þau þurfa að nota í verkefnum sínum fyrir okkur. Hönnakerfið er samt líka fyrir venjulegt fólk sem er að sinna vefmálum á einn eða annan hátt eins og skrifa texta á vefinn og líka fyrir þá sem er í stærri stafrænum lausnum. Allt byggir þetta á algildri hönnun sem styðst við viðurkennda aðgengistaðla. Við ákvaðum að gefa hönnakerfinu persónlega ásýnd og nafnið Hanna. Hanna er litríkur karakter sem gefur trausta og en jafnframt vingjarnlega ásýnd. Hún er vinkonan sem er þægilegt að leita til og gefur góð ráð en gleymir því aldrei að lífið er leikur. Svona rétt eins og Reykjavík. Þegar við þurfum að leita til hennar og erum með eitthvað, tölum við að við þurfum að hanna þetta. Hanna kann líka forrita og tala ensku. Við höfum verið að nota hönnunarkerfið með frábærum árangri í verkefnum okkar. Hún er að verða þessi miðlægi viskubrunnur sem við lögðum upp með og sáum fyrir okkur. Starfsmenn hafa tekið henni fagnandi og eru sífellt að koma ábendingar hluti sem eiga betur fara, vantar og geta gagnast í framhaldinu. Við erum mun sneggri að vinna með öðrum og í því að koma upp einföldum vefsvæðum og fyrsta skrefinu hönnunarfasanum og spurum okkur mikinn tíma sem fór áður í undirbúningsvinnu. Ef eitthvað, þá er Hanna bara komið vaxtaverki og hún er að reyna að ná út allt efnið sem er að bætast við en hún vinnur það starf af miklum heitlindum og með ánægju rétt eins og allir aðrir borgarstarfsmenn. Næstu skref er að koma hönnunarkerfinu upp
á vefsvæði Reykjavíkuborgar og hefur svo vinna staði yfir í nokkur tíma. Hún er að lokast í notendaprófana sem hafa verið að gefa góða raun. Hanna var sett upp fyrir þessi verkefni í stafrænum lausnum en þetta kemur hún líka til með að gagnast fleirum. Og við viljum koma upp hlutum eins og sniðmátum fyrir glærur og fundagerfir svo almenni starfsmenn geti nýtt hönnu enn betur. Hanna er sífellt að auka þátt sinni stafrænni miðlum borgarinnar og hún kemur til með að halda því áfram með aukinni kynningu innan og utan borgarinnar, rétt eins og hér. Verður ásýnt hönnu íbúum og starfsfólki kunnulegri svo við náum því markmið okkar að hún samræmi betur stafræna ásýnt borgarinnar. Þannig höldum við áfram að spara okkur sporin peningana á meðan við hönnum þetta. Takk fyrir.